The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Halo guys, dan hari ini gue bakal unboxing plus review. Kelihatan kan apa yang mau di unboxing plus review? Ya ini fidget spinner punya gue. Ya, buka dulu ya. Unboxing. Ya, ini spinner gue warnanya hijau dan ya di sini ada ya gitu. Dan ya ini spinner yang paling murah daripada ini bertiga, dari spinner kita bertiga. Harganya 45.000 ya. Warnanya hijau dan ya itu warna kesukaan gue. So ya lanjut ke yang kedua. Oke, halo guys, ini fidget spinner gue warnanya silver. Oke, kita spin. Kira-kiranya seperti ini, dan yang ini harganya 2 kali yang tengah-tengahnya dari antara dia berdua. Harganya kira-kira 150.000. Oke, warnanya silver dan terbuat dari besi. Ya, mungkin kalian bisa lihat sendiri ya. Dan untuk harganya kita juga nggak bisa pastiin, tapi kita belinya dengan harga segitu ya. Oke, lanjut yang berikut. Halo guys, ini fidget spinner gua guys, warnanya gold. Nah, ini gua prakteki ya guys. Ini yang paling mahal dari antara kita bertiga. Ya, jadi seperti gini guys. Dan ini paling tahan lama. Kalau diputar paling lama ya. Kita tadi sudah coba battling dan dia yang menang. Dia yang paling tahan lama. Karena ini paling mahal. Ya, karena paling mahal. Hashtag paling mahal. Bodoh amat. Ini kalau ini tidak bisa berkarat guys. Ya, semuanya nggak bisa. Ya, bodoh amat. Semuanya nggak bisa ya. Semuanya nggak bisa. Ya, oke cukup. Ya, itu harganya 250 ya. 250.000. 250.000. Look at my eyes, 250. Guys, dan ya ini cara main juga. First, Wesley. Ini guys, yang gold tadi guys. Ini caranya. Nah, cara mainannya gampang guys. Cuma kita gini, pegang ininya. Nah, setelah itu pegang ininya, lalu dilempar gitu, seperti gini. Oke, yang kedua gilirannya topper. Oke, nah gini cara mainan gue. Oke, caranya gampang, tinggal kalian pegang kayak gini, terserah mau pakai jari tengah atau jari telunjuk, terus kalian putar. Dan hati-hati jaga keseimbangan di jempol kalian. Itu juga bisa kebalikannya. Oke, kalau gue pakai jari tengah. Oke, sekarang gilirannya Marco Jose. Spinner paling murah. Bodoh amat. Diskriminasi harga. Ya, cara mainnya sih sederhana aja, sama kayak spinner-spinner lain yang sudah ya mereka kasih tahu lah. Just like this. Sebenarnya sih kalian bisa kayak meliuk-liukkan spinner kalian. Oke, gue bakal coba.
Tapi ya karena spinnernya terlalu gede sih sebenarnya, jadi ya agak susah untuk belok-belokinya. Jadi nanti putar ya kayak gitu sih. Ya itu biasa cara main gue, oke? Bisa diem gak sih? Itu amat. So ya, that's it to my video today. Spinner kalian gak kelihatan, bodoh amat. Makasih, kepala saya ditutupin, bodoh amat. So ya, jangan lupa like, comment, dan subscribe di channel gue, Marcon Jose, dan channel Wesley Gamer yo. So ya, that's it. Channelnya dia, ya gimana ya? Dikit masih yang subscribernya. Kasihan. Ya kasihan, di subscribe lah ya, tolong lah ya. Tuh, yang mau subscribe, cepat. Nanti di link ada. Iya nanti di link deskripsi bawah ada, di videonya dia juga ada link di deskripsi. Di komen ya guys, Iya. dan di share ke teman kalian Di guys. komen, di like. Kalau mau dislike kurang ajar lah. Makasih. So ya, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Nah, gue Marcon Jose dan Wesley Gamer. I'll see you next time.